Derrière la caravane, la Sainte-Victoire, enneigée de calcaire, illuminée, contemporaine du dinosaure, disent les guides, contemporaine du grand passé est là. J'ai vu les cyprès comme les grandes dames un peu solennelles et une danse où la lumière révèle soudain qu'elles sont sauvages, les plus sauvages de nous ce soir. J'ai vu la dernière longue compagnie des arbres et des tombes, et les arbres enracinés devenir, eux, le voyage, entre les heures où c'est l'ombre qui passe, et celles où c'est le soleil, comme on s'approche d'une île où on la laisse dans son dos. J'ai vu le Provençal adage nous rappeler que sous la mort, son implacable tautologie, c'est la vie, la prairie dont on s'éloigne. De mourir, cela ne me fait rien, mais cela me fait de la peine de quitter la vie. J'ai vu l'écorce ardente et calme des pins, et vu les croix être, à l'ombre, deux visages, deux profils, la croix être, la dispute de deux frères. Parfois les plaques funéraires paraissaient des mots des morts à nous, plutôt que l'inverse, et ils signeraient ton ami de la clairière. Les cyprès ronds étaient argentés de soleil et poussière. Pour créer un trou, il faut bâtir une bosse de terre à côté, comme une sainte petite victoire provisoire qui n'atteindrait pas le sommet d'un amandier. J'ai vu des fleurs bleues parmi le ciel blanc des amandiers. Je foulais rouge l'écume éparpillée des pétales et le sol était la paillette qui faisait lever la tête. Un nuage tout filandreux qui fondrait si on les tirait dans nos doigts. Enfant, je pensais, des anges. Au bord du village, pour les voyageurs, la chapelle Saint-Christophe. J'ai vu le vœu accompli sous l'orage, la promesse faite par soir tonnant. La dévotion à Saint-Christophe qui se manifestait notamment par une grande procession annuelle organisée à la suite d'un vœu fait par la communauté villageoise. Ce vœu d'aller en procession fut prononcé au cours d'un orage de grêle particulièrement violent. C'était le tout début du soir, comme un zèbre laisse répit clair à la grande robe sombre. Mais bientôt le couchant ferait ses ancres de Chine en Provence, et la lune surgirait ronde, naïve, qui aurait en fait été là tout ce temps, son œuf dinosaure dans son nid bleu. La lune, dont se moqueraient bien malades et médecins, à qui le corps, à toute heure, est l'astre le plus impératif, et celui qui doit, sans supplier, pouvoir passer le portail. J'ai vu l'orque d'une citerne de gaz, et vu la vieille fresque 1996, mais plus jeune que moi. J'ai vu le soleil décolorer nos devises comme des fruits fans et demeurent bons. Et vu l'étoile de Thoth être la dernière des amandes, petite, blanche. J'ai vu la boîte aux lettres du château qui avait dû recevoir sous cachet bourrasque et bourrasque de vent, et les oiseaux qui devaient feindre parfois se cogner à l'absence des fenêtres. J'ai vu un donjon s'être carapaté dans l'arbre, comme la Sainte Victoire profite des matins brouillards pour déserter sa place, comme un adolescent sa chambre par échelle d'amour ou d'audace. J'espérais la lune rousse et basse d'un chat où m'ont mitouflé mains. Et la lune était petite terre en bout de ruelle. J'étais moi la dame sérieuse, cherchant des heures. Dame sérieuse, cherche des heures. Une dernière fois la lune et le soleil tout tapis à son pied. On dirait petite enluminure pour Carrie. Les vieux livres de notre nouveau Moyen-Âge se réfugiaient là dans la petite armoire près du lavoir éteint et recyclés. Quelques fontaines encore, d'eau possible et gratuite pour l'assoiffé, pour le passant. Les carrières d'ocre, venir près des terres rouges, savoir, Samuel Beckett, quel feu sous l'écriture dite, dira. Quelle ardeur insatiable et infinie et quelle deuxième passion il faut pour éteindre un feu. Les roches qui viennent écrire dans nos paumes, quand les signes sont des rosaces simples, et parfois des angles dans le cercle qui le concassent. Le cimetière, les dents éternellement saines désormais des tombes, qui laisseront tous les fruits entiers, trop intacts, sans moindre rosace dedans d'un croc. Et sous terre, hors les bouches, les grands et petits rires, hilarions. Le jardinier des tombes brûlait l'herbe teigneuse au gaz, tête de mort sur son bras. Changeait aile blanche, pour crête rouge, virer ange vers coq. J'aime,
J'aime ces portes de village, là depuis si longtemps, à être à la fois la voile et la tente. J'ai vu dans l'église de Roussillon le beau Christ prognate, un peu néandertalien. Ses pieds devenus 2 flèches. Le nom des couleurs, l'ocre rouge, turquoise piscine, le noir sarment. J'ai vu le cimetière naïf à Goult, les arbres, rosa sous signe seulement d'irrémédiable enfance. J'ai pleuré, ri et pleuré dans le cimetière tout rond, avec ses croix cheminées, un cimetière où un dessin de cimetière et la mort serait un bon cache-cache. J'aime aussi le compagnonnage des oliviers et des murs pastels, l'ocre sur sa fin. Aucun de la maison depuis longtemps n'a sorti l'échelle. J'ai imaginé un moulin de lumière, et que même les oiseaux voleraient de lumière, qui à la fin viendraient étendre sur terre leurs couleurs, et nos bancs sont de vieux pans, quand on s'en va de dos pour de dos, offrir notre plus beau visage d'une roue, sa rosace enflammée d'yeux. J'ai vu la cave de lumière et son sanctuaire, l'ex voto, l'inattendu escrime qui est un miracle entre une béquille et la croix, quand on génuflexait sur le carrelage d'une chambre pour espérer remettre debout l'enfant, les mains très jointes comme emmaillotées l'une à l'autre. J'ai vu dans le confessionnal les archives des péchés pardonnés et vu la statue faite pour l'aise du chat, et d'ailleurs peut-être tout art et toute l'histoire de l'art, seulement pour le passage sur terre des chats et leurs toilettes. J'ai vu loin du lavoir les statues vomir inarrêtables leur glaise d'eau et la roue blanche d'un pan au milieu des oliviers, le printemps en neige. J'ai imaginé quand ici ce serait une couleur, l'été violet lavande. J'ai proposé ma main, pitance décevante, au chat. J'ai vu nos rêves de maison être comme on renifle un cahier neuf. Si le réel est à la côte d'un regard, ce qui y pousse ou y surgit. J'ai vu la brouette renversée pour une sieste et l'oliveraie comme une nuageraie. Des lignes et lignes de nuages comme dans le cahier neuf, des lignes de vaporeuses consonnes. Le rêve d'une maison est venir construire son rêve sous les 2 pins, déjà là, et peut-être qui attendait. J'ai vu les fumées pas inquiétantes des campagnes. La roquette blanche avait constellé les ceps de vigne qui ne paraissaient plus qu'être des tuteurs à elle, sa neige. J'ai imaginé la faucheuse, elle aussi, nous avertir de quand elle arriverait sans visage, creuser dans le nôtre son trou, pelleter, pelleter. Ou parfois les ceps étaient comme au bowling, les rails en ligne de fuite vers l'horizon. Étang, océan, l'infini est au milieu, tandis qu'au plus loin de l'autre flanc reviennent les côtes. Au bord, où s'émiette le pollen des arbres qui n'ont pas les racines de pousser dans l'eau mais les branches d'y pencher. C'était le hors-saison du camping qu'on pouvait pique-niquer gratuit sur les tables dressées du kiosque. Les bungalows successivement pareillement vides et qui à l'été seraient alternance de pliants criards qu'on chasserait vers l'étang. Va te baigner, mais que je te vois de là. Et de pliants endoloris et sereins, ombre et soleil se partageant l'oisiveté des peaux, l'été, où l'avant-goût des morts. La chaleur et une lenteur, la bascule depuis les secondes vers l'assez de minutes pour que ta pizza froide soit chaude. La faucheuse, sa pêche de jour, de nuit. Quand le jour a ses murs, qui la nuit s'effondre. Et dans le rêve, la maison n'est plus qu'une porte. J'ai vu les 3 chiens, et eux n'aient pas eu le cran, aucun, de leur proposer ma main. J'ai vu l'amandier, le seul pas en fleurs, mais qui était celui élu par l'oiseau pour y faire son nid, l'arbre le moins beau, le plus précieux. Et j'ai vu l'arbre avoir poussé tout là-haut, le bois avoir racines de pierre, et la voltige silencieuse d'en bas, des étourneaux, je crois. Peut-être qu'en haut on entendrait l'effort des ailes, l'arbre scindé comme perdre dans la naissance son jumeau. J'ai tendresse pour les bric-à-brac qui donnent envie de connaître tout de qui vit là.
là où les 7 nains sont tous escaladeurs. J'ai pensé dans l'église devant le Christ que sa croix scindée, obligée à l'éternelle symétrie, à l'arbre pris de diable, diable, diabolo qui divise. J'ai vu les bougies en 3 matières, cire, mèche et flamme, dont 2 existaient de ne pas survivre. La flamme la seule là pour tenir bon, son visage sans le dessin de la Trinité, yeux, nez, bouche, mais changeant, vivant selon l'inclinaison, affolé ou désirant. J'ai vu la voûte naïve et les étoiles auxquelles se fiaient pour marcher la nuit sur terre les rois mages en file doucement indienne pour chacun entendre la respiration de l'autre. J'ai vu les vitraux enluminer les murs et prendre vie leur vidimus, vidimus, nous avons vu le dessin préalable à la lumière. La Vierge à l'enfant était belle, qu'on sentait solide pour son enfant et fragile peut-être pour tout le reste. Bien, elle deviendrait forte et fière en face de tous, parce que soudain, pour protéger l'enfant, parce qu'un cœur bat contre le sien, quand souvent elle retourne son visage contre son sein pour qu'il y boive. Le Christ enfant, la paille qui faisait couronne d'épines plus douce autour du ventre. Et voir à la fin revenir en rêve, en mort, les rois mages aux mains pleines. Si Marie est la nomade qui a dû accoucher loin d'où elle avait conçu, ou n'avait pas conçu, n'avait jamais, qui a fini très vieille dame, crucifiée à sa chaise, cheville enroulée au bois à tenter un yoga. J'ai vu le soir les projecteurs éclairer le grand stade d'un petit match. Les réverbères se penchaient par-dessus la route et les voitures que la nuit rendrait presque aquatiques. Les cyprès du cimetière, leurs bougies indemnes à ne jamais s'éteindre parce qu'ardentes, sans jamais avoir signé pacte faustien ou prométhéen, d'irradier. J'ai vu la cloche comme une dame là-haut dans sa robe et me suis effrayé le soir du siège penché sur le volant comme un homme endormi. Qui demain ressusciterait, chat. On dirait petite enluminure pour Carrie. Les vieux livres de notre nouveau Moyen-Âge se réfugiaient là dans la petite armoire près du lavoir éteint et recyclés. Quelques fontaines encore, d'eau possible et gratuite pour l'assoiffé, pour le passant. Les carrières d'ocre, venir près des terres rouges, savoir, Samuel Beckett, quel feu sous l'écriture dite, dira. Quelle ardeur insatiable et infinie et quelle deuxième passion il faut pour éteindre un feu. Les roches qui viennent écrire dans nos paumes, quand les signes sont des rosaces simples, et parfois des angles dans le cercle qui le concassent. Le cimetière, les dents éternellement saines désormais des tombes, qui laisseront tous les fruits entiers, trop intacts, sans moindre rosace dedans d'un croc. Et sous terre, hors les bouches, les grands et petits rires, hilarions. Le jardinier des tombes brûlait l'herbe teigneuse au gaz, tête de mort sur son bras. Changeait aile blanche, pour crête rouge virer ange vers coq. J'aime ces portes de village, là depuis si longtemps, à être à la fois la voile et la tente. J'ai vu dans l'église de Roussillon le beau Christ prognate, un peu néandertalien. Ses pieds devenus 2 flèches. Le nom des couleurs, l'ocre rouge, turquoise piscine, le noir sarment. J'ai vu le cimetière naïf à Goult, les arbres, rosaces ou cygnes seulement d'irrémédiable enfance. J'ai pleuré, ri et pleuré dans le cimetière tout rond, avec ses croix cheminées, un cimetière où un dessin de cimetière et la mort serait un bon cache-cache. J'aime aussi le compagnonnage des oliviers et des murs pastels, l'ocre sur sa fin. Aucun de la maison depuis longtemps n'a sorti l'échelle. J'ai imaginé un moulin de lumière, et que même les oiseaux voleraient de lumière, qui à la fin viendraient étendre sur terre leurs couleurs et nos bancs sont de vieux pans, quand on s'en va de dos pour de dos, offrir notre plus beau visage d'une roue, sa rosace enflammée d'yeux. J'ai vu la cave de lumière et son sanctuaire, l'ex voto, l'inattendu escrime qui est un miracle entre une béquille et la croix, quand on génuflexait sur le carrelage d'une chambre pour espérer remettre debout l'enfant, les mains très jointes comme emmaillotées l'une à l'autre. J'ai vu dans le confessionnal les archives des péchés pardonnés et vu la statue faite pour l'aise du chat
et d'ailleurs peut-être tout art et toute l'histoire de l'art, seulement pour le passage sur terre des chats et leurs toilettes. J'ai vu loin du lavoir les statues vomir inarrêtables leur glaise d'eau, et la roue blanche d'un pan au milieu des oliviers le printemps en neige. J'ai imaginé quand ici ce serait une couleur, l'été violet lavande. La montagne Sainte-Victoire, son dos de grands reptiles, sa cendre au loin, enflammée blanche, et les brebis à ses pieds entre les ceps de vigne, qui doivent, quand l'aine les démange, se gratter à leur aubelle, le berger qui les siffle et elles qui viennent en avalanche, à parler d'eux en duel, le vol libre depuis sa terre campée des préhistoires, et la ligne fine entre cime et nuages, comme la mer rase le ciel, s'il faut pour gravir montagne, même délicatesse que pour entr'ouvrir un coquillage. Montagne, il faudrait un mot, tu m'as dit, pour dire le vertige, pas d'être en haut, mais d'être en bas. L'hélicoptère comme un vieux dinosaure habitué, mais qui sait aussi qu'il ne faut jamais s'habituer. Et la procession rompue en bas, des chenilles. Les arbres poussés là-haut, sans devoir y grimper. Et la lumière quand c'est le soleil allé avec les nuages. J'aime les oliviers qui m'apaisent sous bleu clair ou roi, qui m'angoissent quand c'est ciel de brouillard ou d'orage. Et le peintre et la cime aimantée d'un chevalet à la roche claire ardente, Sainte-Victoire, son calcaire du midi presque fluorescent. Et le peintre peignant le peintre qui peint la montagne, l'ami et la géante. Et tous les peintres si essayants, si goûtants, alpinistes de loin. Et la montagne, qui nous apprendra aussi à tout perdre, à tenir le corps inanimé d'un fils et de voir le lendemain tenir le corps nouveau-né, tremblant de vie, assoiffé d'un nouveau-né. Montagne, sa muraille des Provences, et le soir, quand elle est peut-être un nuage en simple halte, et qu'elle veut bien soudain passer derrière tout, légère derrière un feuillage, comme vieille mère sacrifie tout à trinité de fils, et c'est elle, petite, sèche, rude, qui un à un les trois les enterre. Montagne, et les nuages sont, elles, parties en vol libre, quand elle feint encore être là, en bas la ville, grande, Aix, les phares de route qui éclaboussent, et la fête foraine en face du cimetière. La nuit, à venir aussi enrouler ces montagnes petites russes et ces fous grands huit, et le vol libre des chaises volantes, là, qui pendouillent. Et parmi la faune, ceux au terrier, et ceux qui attendent que tous dorment, pour paraître. La porte et son occitane invitation d'entrer. C'était période électorale, meeting dans les salles de fête. Ne voir d'une action que l'une des extrémités monter à l'arbre, une main pour l'échelle, une pour l'outil. Je fais comme mon père de frotter dans mes mains du romarin et les humer, et parfois taire y laisser son temps, son dos, ses mains. Me rassure les chemins simples d'une route à peine torsadée et pouvoir longtemps y marcher, la peur des voitures mais l'aucune chance de me perdre. Les bastides qui laissent à l'arbre la préséance et les suffixes qu'on s'ajoute parfois pour s'émoustiller l'existence. J'ai vu les arceaux des cerfs comme le cirque laisse la place vide et s'en va dans le chapiteau endormi de la paupière d'un enfant qui a vu et s'est senti pour la première fois respirer. Le soleil était le fruit lourd qui bientôt percera la poche et la vieille dame aura la pulpe plein les mollets. Parfois fugaces des images concentrationnaires ou celles au ciel d'un nourrisson mort sans naître. Si on est l'ombre entre des chaussures et une prairie, à imaginer quelque chose au bout. Enfant, je claironnais ignare que les gens sans maison pourraient vivre dans des bergeries. J'ai vu l'usine aux arcs-en-ciel et ceux qu'on abandonne place entamentée quand la mayonnaise des lumières n'a pas pris. Quand les cerfs se tiennent campés et lascives comme au jour des mises bas où il faudra être les deux à la fois. Et vu plus loin les lumières en jachère, le hangar aux LED des neiges décoratives, si on est parfois la brèche qui fend son village, ou l'apparition si pleine que ça n'est plus voir, plus avoir vu, même montrer, présentation. J'ai vu le 4x4 commencer au t-shirt de l'enfant, ce qu'il a mangé et fait, et vu l'assaut des vignes, et l'alchimie lourde jusqu'à une grappe de vin, depuis la petite infanterie des bonsaïs.
le concerto en mi souffrant avant la véraison, que je longe sec noueux à un oublié juillet quand, après la dormance et les pleurs, la floraison, et choisir le verre à pied comme mettre l'arbre à la bouche, s'offrir la litote d'un thé dansant pour un verre de vin. Et quand, à force de trop de thé dansant, on sera la poule égarée dans un labyrinthe, si après tout la lumière n'est qu'une petite émigrante du soleil, comme sont les fientes pétales à peine plus pugnaces, et puis c'était le soir quand l'astre décharge ses dernières emphases de rayons. Fugace, l'Amazonie, dont le suspense s'étirait d'entre jour et nuit quand le soleil retirera son propre sarment d'entrailles et qu'enflera reine la nuit des nuits et la lune secondée des chats. Enfant, les lits de vacances avec une moustiquaire me donnaient l'impression d'être une reine libellule précieuse emmitouflée légère dans son opaline de gaz. S'il nous plaît jusqu'à notre dernière nuit de belle étoile d'être recouverts ou couvés, j'ai vu les pétanques figées des plaques mortuaires qu'aucun mistral ou carreau ne fera plus vaciller et les mesures sont celles d'éternité. Et les quatre cochonnés d'un regard de parents pour toujours aimants, dont le dos à la vieillesse s'était courbé chacun vers l'avant, géométrie parabolique qui rendait moins accessible les lèvres aux lèvres, mais les tenait là l'un en face de l'autre comme s'ils couvaient entre eux un dernier enfant, l'enfant de leurs presque 100 ans, de leur amour. J'ai vu le Christ qui essayait de muer vers sa prochaine exuvie, comme pour émerger d'elle-même, la libellule change de respiration et trouve monde neuf. Et vu la croix qui paraissait vouloir se dresser et bipède unijambiste, marcher, aller. J'ai vu la trinité d'eau, chair et plastique et trouver dans le lavoir le livre, le mobilier provençal, construire autour et pour et contre le soleil, le vent, les murs pour garder le chaud l'hiver, le frais l'été, quand dans l'âtre la flamme vacille et berce elle le visage de l'enfant, découvrant son front gauche, son front droit. Qu'est-ce que tu fais ici? T'es tout seul? J'ai parlé Je au peux chien. passer? Je passe. Oh là là, mon beau! Tu es beau! Oh, t'as l'air fatigué comme tout. Oh là là! J'aime ces heures de marche. Souvent je veux que vie soit ça. Souvent je veux bien que vie ne soit que ça. Et arriver dans les villages à pied. Notre-Dame de Bonaventure, qui, lorsqu'elle est fatiguée, au lieu de bonne aventure, au moins nous dira l'heure. Et ces vies dont je ne fais, je sais, qu'une image, femme âgée remontant de dos par sa rue du Lavoir, où seule la baignade d'ombre aux étés caniculaires est autorisée. J'ai vu au cimetière la fontaine bizarre de l'une l'avant l'autre et une troisième, je crois, à la longue vue, qui les regarde. Les feuilles mortes qui sont plus rapides à revenir que nous auprès de ceux qu'on aime. J'ai vu la croix naïve comme un nain de jardin. C'était jour d'orage, le ciel gonflé comme la gorge des oiseaux avant de chanter. Qu'il pleuve, qu'il aille pleuvoir, pourquoi c'est souvent moi le petit rappel réel de toute chose finissante et mes parents. Le scarabée ne m'a pas aidé d'une leçon, mais peut-être ne suis-je pas assez restée le regarder, moi je passe et vais. Et comme dans les peintures, quand le ciel est au bord, par-dessus le port tortueux des pieds de vigne, et au loin le nuit du village, là-bas rassurant. Rassurant s'il était d'où revenir, et rassurant s'il est aussi d'où partir. C'était mardi, jour de marché. Sur le parking, les fruits au lieu de voiture. Tout ce qui s'échange, se donne, se prend, par bras tendus par-dessus l'étal. Comme lascivement s'étirent les doigts de Michel-Ange des pieds de vigne, jusqu'à se toucher et ça décide le milieu. Le ciel changeait dans mon dos, caméléon selon ce qui se tient dessous, comme la lune, orchestre, nuit, sa chorale d'étoiles. J'ai vu la Vierge, dont l'histoire dit qu'elle n'a rien fait pour soudain avoir, et les mois d'après le Christ noué en toute petite piéta à son sein. J'ai vu la réincarnation des peaux, épertuis au loin comme voir surgir de terre après l'hiver une carapace de tortue. Les vies qu'on a aux mains, fruits, musique, histoire, enfants ou chiens. J'ai vu la traverse du couvent comme disparaissaient sous noirsuère les photographes avant, et l'apparition était d'abord une mise au point. J'ai vu la chapelle de l'hôpital et le théâtre de la dévalade, s'il faut un lieu pour se regarder les uns les autres, chuter, quand la gravité gagne, et on voit bien que le miracle était aussi une lutte. Si on est sur terre comme une toupie dans une tombe,
à échanger le réel d'un fruit, ou parfois une ruse. Si tout arbre pousse longtemps d'une partie de manille à la muette, et sa seule annonce sera au jour venu des fruits. Et si dans toute partie, l'une des quatre regarde ailleurs, regarde très loin. J'ai vu le ciel immobile autour du charivari tranquille du train, l'aventure en rond, et l'eau trouée pour l'aise d'un poupon. Si nos yeux sont les fruits riboulants aux yeux bouts d'un dormeur, et si ce sont les transactions qui rendent nos mains mobiles comme celles des oiseaux. J'ai vu le coucourama d'un Colin Maillard et le santon aveugle réjoui, dont les bras s'étaient chargés du miracle des yeux de devoir voir, et l'ascension funambule d'un diabolo, de monter, descendre, monter. Nos mains jointes autour des croix, leur diabolo trop indemne de ne jamais s'élever pour qu'on ait le large d'espérer. J'ai vu la prière épuisée d'une mère, le Colin Maillard, yeux ouverts de sa petite. Elle fait pas les nuits, et ça n'était même pas l'expression faire ses nuits, mais comme si à ce point étrangère aux nuits qu'elles ne seraient jamais les siennes. Elle fait pas les nuits. Et chaque jour la mère venir prier pour sa fille et la nuit. J'ai vu le papillon qui, paraît-il, ne vit qu'un jour, et il n'avait pas l'air de s'en faire plus que ça, toupie agile perché de pollen. J'ai vu la petite baraque dans les vignes, une pierre à avoir du caractère. Je suis allée m'asseoir sur le banc, sous l'arbre, regarder l'ascension et la dévalade superbe et maîtrisée du chat, sa toupie velue sur la branche. J'ai imaginé Vincent Van Gogh peindre ici, enfant. Peindre petit Vincent d'étoiles entières de tournesol noir bien avant ses jaunes vertiges. J'aime, je ne sais pas pourquoi j'aime, l'ombre des choses quand c'est dans l'eau. J'ai vu le buisson comme une nuit étoilée. Réinventer la forme des étoiles si les étoiles plutôt que punaiser pendaient, et le ciel un gros sol pleureur. J'ai vu la cage vide et les volets clos, le jour du déménagement vers l'EHPAD avoir laissé partir l'oiseau. Plus personne pour se lever ici dans la double colline d'un pas, les tatanes. Je pensais enfant que les nains de jardin, soit avaient leur propre vie, soit étaient un signe d'un langage pas plus haut que nos mollets, soit que les gens qui en avaient étaient spéciaux, je crois qu'enfant je pensais, des pédophiles. On avait planté le petit arbre près du grand déjà rose pour lui donner l'exemple et l'élan. J'ai vu la malchance de la grenouille, qui aurait dû traverser après ou avant, et le soleil quittait parfois son exhaustive mission d'éclairer tout pour ne s'affairer que de chauffer le nid dans l'arbre. J'aime, je ne sais pas pourquoi j'aime, l'écorce des pins comme des écailles d'ardoise. J'ai vu l'arbre m'écouter passer, moi mes yeux ouverts, mais bien plus que 30 ans et mon dos trop rond. J'ai vu la flèche être un courage, le bleu en écho, le ciel commencer par une porte et le vieux lavoir n'être plus qu'un verbe au passé que le village avant avait. Ici les dames venaient, parlaient, chantaient. J'aime les tables sorties juste devant la porte comme un ciel de 2 personnes et les chats selon qu'ils veulent de l'ombre ou du chaud viennent dessus ou dessous. J'ai vu le Bouddha se charger paupières et ventre des bons rayons. J'ai vu le cadran solaire, pas comme le lavoir, éternellement coulé, mais nul ne plus pouvoir le lire. Le soleil mesuré par son ombre, comme se fier plutôt qu'aux choses, aux anges. J'ai vu la chaise au cimetière pour regarder le paysage ensemble, comme avant, s'asseoir à côté, à la terrasse, ou pique-niquer au bord de la rivière, et c'était comme les autres partent loin, payent un voyage. Parfois, pour être vivant, regarder l'absent, et sans retrouver exactement son rire, comment son rire, entendre moins son propre cœur rebattre d'amour infiniment. J'ai vu la porte des 2 cyprès. Il faudrait un mot pour dire la lumière dans le pelage des chats, un mot pour dire leur chaud à eux de s'en être abreuvés, ou peut-être aucun mot et seulement la toupie de savoir bien sans cadran quand se tournait. J'ai vu le tonneau au bout des alchimies, l'huile en cercle de géantes olives. J'ai vu les oliviers verts, argent, brillants, scintillants, parfois presque gris, à la fois joufflus et légers, graciles et soyeux, un arbre de Bible, un arbre de Jérusalem, ou des Italies laborieuses, mais pouvoir s'étendre aux heures chaudes, ou des Arménies d'hiver finis, et les feuilles taillées à leurs pieds comme filets de pêche, et prises de sardines. Si j'avais le temps et un peu plus d'obsession, je reviendrais ici voir dans 1 an quel renouvellement de l'eau à la fontaine de la boîte à livres, quel livre pioché ou posé. Et parfois ces volets clos,
mais devinez que c'est un fermé de soleil pour garder l'ombre, et que si on restait un quart d'heure de plus, on verrait sans doute quelqu'un. J'aime le soleil, qui rougit même les ombres. J'ai vu les pattes du chien et l'empreinte d'un galop, et je ne sais pas si de la même promenade le chien devait tourner entre ses pattes, ou bien si de 2 journées. S'il faut, pour apprendre à galoper, mettre ses pieds où étaient les sabots. J'ai vu la cabine camouflée du chasseur, et j'ai eu besoin d'aller toucher la couleur, jaune, jaune éperdu. C'est le soir, bientôt la lumière changera de forme, comme le bois trouve la porte qui trouve le bois. Avant de remployer ses splendeurs, comme la chouette minuscule, comme un trou, comme un poing, déploie ses ailes et s'ouvre immense, et comme la chauve-souris trouve, elle, son envergure dans la vitesse, le crépuscule aura cet air de nuque embarrassé des camions délestés de leur cargaison et qui n'ont plus que tête d'ourson. Je m'étonnais que mon ombre ait la même couleur, peu importe la couleur, dessous. Parfois de vieilles bâches longtemps séchant, trouées, rapiécées, nous enseignent la transparence. Et d'endeuillés portails dont personne n'a bien voulu hériter, laissent enfler derrière leurs barreaux l'opacité que serait la terre si nous cessions humains de nous y ébattre. Je jouais à cache-cache avec le grillage qui rendait au soleil sa forme naturelle d'être des rayons. Parfois certaines ombres si exactes, si franches qu'on les dirait trompe-l'œil, jusqu'à discerner en haut en même temps la preuve et la source. J'ai vu la ruine assaillie de lianes comme perruque plus naturelle que le crâne qu'elle couvre. Et vu parfois des airs d'Irlande, quand c'est de pousser à l'infernale boussole du vent. C'était le moment du soir où le soleil là-bas, lui, comme une plaie qu'on vient de se faire et qu'on regarde briller. Dans ces instants où lumière et eau sont sœurs, miroirs et aimants. J'ai vu la charrette et son air de hobo, d'aller par les villes, par les trains grimper et remonter ses manches, suer, un peu gagner et partir à nouveau. Et des nuages roses nous rendent le mot douceur. C'est l'heure où le ciel fait son aquarelle sur drap, où le ciel aide la terre et aide certains humains à pleurer, à pouvoir. L'heure où quelque chose est indéfinissablement douloureux et doux, et réalisé comme ces deux-là sont ensemble. Et on se lave l'âme ou mauve. J'ai ouvert ma porte et suis passé du côté des oiseaux. C'était le soir, quand le paysage est d'un seul souffle, amour de Dieu, après que la journée l'ait concassé. Comme avoir 2 fois de la chance, ce n'est plus nous qui sommes chanceux, mais ce monde peut-être qui fait, et ça fait bien. Il y avait ces façons d'oiseaux de se jucher Calamity Jane en Amazone de cime, et ces manières de ciel d'évaser une fente, comme s'avance sur l'enveloppe le coupe-papier. J'aime les chemins, le mot et la chose, chemin, chemin, et la mer rentrait par là le soir, avec son berceau. Les premiers paysages de l'enfant, qui seront couchés le ciel, la prairie, et lui la forêt, et lui les villes, et lui les océans. C'était un ciel de bain moussant, et jouait l'enfant à se faire une barbe, et sa joue se chargeant des écumes, crête trouée d'eau claire. J'ai vu le tracteur qu'on eût dit passer sous un tracteur, et j'ai regardé disparaître les motos. Leur bruit durait plus longtemps que l'image. J'ai vu la ruine, et c'est quoi cet instinct colon d'immédiatement imaginer ce que ce serait vivre ici, écrire ici. Les arbres, encore dans leur hiver, à peut-être ne jamais reprendre leur fourrure de feuilles, et qui hissent humble leur charpente dont on voit bien qu'elle n'est pas plus épaisse qu'une esquisse, comme un jour sa mère enlève son pull et on réalise, comme elle a maigri. Le ciel était comme ces grands fauves marins, des lenteurs précises de requins, et les vignes un peu tropicales dans le soir, quand tout rosit, et qu'au bout des chemins commence la brunante, d'abord par le mauve. Je retenais mon souffle, le soleil un peu arc-en-ciel, dont la disparition elle-même pourrait disparaître, et ce serait la nuit sans que je l'ai vu faire. Alors, lui est couru après.
Les nuages qui ressemblaient aux ombres chinoises que sait faire mon père, quand avec sa main il fait s'avancer le loup, mais ici en rose, comme ombre un peu émoustillée. Parfois je ne regardais que le ciel, j'oubliais la grande tranche de terre. Parfois revenais au petit chemin simple, au bout duquel se déployait la nuit comme un parachute dont on ne sait pas s'il va décoller ou atterrir, sa toile boursouflée de vent, et c'était comme si le jour se couchait seulement au bout de ce petit chemin, le mien. Et puis ça a été fini, comme on se retourne et l'oiseau qu'on avait cru voir est déjà parti et peut-être n'a-t-il jamais été là. Plus de rose, du bleu, du gris, de l'argenté, je tournais pour filmer. Et si bien sûr la terre est ronde, ou en tout cas le ciel est rond, l'univers peut-être, même s'il est le très loin dont on est. Je suis restée jusqu'au bout du dégradé, jusqu'au ciel des nuits quand, comme au bout des yeux de regarder le loin de la mer, il n'y a plus de différence entre terre et ciel, et jusqu'au relais dans les villes des réverbères, quand luit dans le ciel la lune, sa roche noire et qu'on voit blanche. J'ai tenté et raté un dolly zoom avec la troupe des pigeons. Si la vie effectivement est un travelling contrarié, qui recule quand on avançait, quand une caméra de recul aurait filmé feu d'artifice métallique, si toute larme qui coule est déjà un gros plan. J'ai vu l'Institut de beauté à rejoindre en voiture entre les pompes funèbres et les caragistes comme dans un film américain, et vu, comme dans un film provençal immédiatement après, les oliviers et la maison jaune, la belle encaissée. Si l'âme d'une maison s'échappe après la mort des habitants, en transparence des pierres, à cause des chemins, on pense que l'image continue après le point de fuite, que l'image recommence. Et je marche, et je marche. Les ombres des jours chauds sont pleines de touffeurs. J'ai vu le voile de Marie comme un beau manteau caudepi pour seulement sa tête, et la petite quincaillerie de volée d'un crochet à voir ombre de colibri. Là-bas, le soleil brûlait sa pellicule. J'ai vu le tag de Corniche, Aliénor 2018, Suzanne, se graver prénom comme le nom d'un dernier château. J'ai vu la prairie avec doux vitiligo et s'éterniser midi. J'ai marché jusqu'à la chapelle en ruine. J'ai officié une cérémonie éteinte comme mes mains levaient l'hostie et sa poussière, et funambule sur la racine ancienne du temps. Le ciel et la meurtrière intacte dans la chapelle brisée de ne pouvoir corrompre un trou. Et l'arbre poussé indifférent aux ruines, le bois plus suprême que la pierre. J'ai vu dans le village les dangers de mort et les clowns. Et l'oratoire d'entrée, que j'ai voulu voir de plus près alors, m'en suis approché. C'était beau, pas cette fois une vierge à l'enfant, mais peut-être Joseph, barbe contre joue. J'ai vu le verger en péril, et les derniers châteaux des noms des fleurs, fleurs en bas, dames de Provence. Tardive et demi-tendre, rabasse, et j'ai couru sous les périls. Le petit cours de tennis faisait comme la mer au début des peintures en amorce et la ville en colline derrière. J'ai vu les lampions des fêtes, de la saucisse et la Saint-Jean, de la Madone et la poésie. Et celui qui ne viendra pas à la fête, celui les fêtes il préfère pas, il préfère chez lui. Et puis Pertuis, ses HLM eux-mêmes, et ses jardinières magiques au balcon, et les fleurs plantées polystyrène au cimetière, et l'acrogyme des poubelles, et les pots pour arroser les mêmes dont il fallait aux kermesses saccager la gravité de ferraille. J'ai vu le beau cèdre, je crois, argenté, évaser ses branches loin des guerres et des ruines. Et la salle des fêtes en bout d'impasse, pianiste cherche chanteuse, et vu les chats jouer aux 7 différentes, et la 8e différence que j'étais moi. J'ai vu les fêtes, les foires du 15 août d'antan et les feux d'artifice lancés par les agneliers. On s'impressionnait des vertigos lumineux en bouchant ses oreilles à l'agneau.
et les pluies verticales dans le ciel, les éclaboussures et les cascades jaunes, verts, rouges. Ces moments qui nous aident, qui nous sauvent, les sauvant, comme près de nos vieux corps, les aidant. J'ai vu le ballon en mousse rongé de pluie, lourd des précipitations de la veille et qu'on faisait sécher avant de disputer une partie et pouvoir au point perdu l'accuser. C'est le ballon, t'as bien vu la lèpre qu'il a. Et j'ai vu la route toute neuve de goudron, son noir profond, son blanc comme dents de requin. J'ai caressé le chat qui voulait me dérober l'outil. On était en train de refaire le lavoir, sol et toit, comme réparer l'ombre. Avant l'été, camping-car et rideaux face au soleil et au vent, quand les galeries seront fraîches comme les églises. Mais avant, le printemps, comme un dernier obstacle, comme se recycle la lumière de saison en saison. J'ai fait toucher à mon ombre différentes matières, herbes et eau, comme on fait goûter à l'enfant les aliments. J'aime les chapeaux, pas en mettre mais en voir leur façon si pacifique d'avoir été de toutes les guerres. Visages, nos grands nus, qui n'avons reçu dans les mythes le feu qu'après, une fois distribuées les fourrures, la force et le don de vitesse, le feu, la victuaille encore quand le panier était vide. S'il faut sa propre ville est décidée comme tailler sa boîte aux lettres de la forme du colis qu'on espère recevoir. J'ai imaginé la vie, si j'avais les jambes que mon ombre prétend avoir. Comme on entrait dans la forme courbée de la terre dans les grottes avec une torche et notre ombre un peu jaguar, de l'orange et du noir. Le soleil venait racler la terre comme une branche basse. J'ai vu le tag que je vois chaque jour et que j'appelle la moitié de licorne et cette fois les filmait. Et j'ai revu le chat noir et blanc. Et comme hier, et comme avant-hier, j'ai marché avec le chat. Je sais l'endroit où on se sépare. J'ai marché, je savais, avons joué à cache-cache et j'ai gagné. J'avais quand même envie d'adopter, même si je savais me résigner. Les amoureux sont ceux qui font du monde entier leur petite ruelle connue, silotriée. J'ai joué dans le square vide de midi à faire bouger les balançoires dans ma pensée ou avec. C'était jour chaud dans les lotissements. Les collégiens jouaient aux lycéens et s'asseyaient eux aussi à même les trottoirs, dégoûtaient plein le sac comme juin en mars. J'ai vu la maison pas plus grosse qu'un buisson et des arrêtés municipaux du siècle dernier. Je marche. Parfois marcher n'est pas pour écrire. Marcher pour le soleil, dont on dirait qu'il donne le droit d'être sur terre. J'ai vu la nuée des vignes, qui pourraient s'envoler comme les tourneaux si je passe trop fort. Et la maison rose, en même temps portugaise et victorienne ou cabane de pêcheurs à San Francisco. J'ai vu le chat tenir le mur comme dans l'expression Maghreb, je crois, et un autre tenir l'escalier. J'ai vu le criquet, et je ne savais pas si vivant ou si son fossile, ou une mue de cigale peut-être, les exuvies, ces peaux si fines qu'elles laissent s'évader le corps et désormais, en son absence, laissent passer la lumière. Alors j'ai employé l'impressionnant moyen de mon pied. Si être vivant, c'est que l'immobilité ne résistera pas à la peur, qu'on ne résistera pas à son propre sursaut. Et vérifiant que le criquet était vivant, j'ai su que moi aussi, qui en même temps que lui ai sursauté. Le criquet sursaute donc je suis. Le corbeau, lui, était trop loin ou trop enfoncé dans son existence pour le temps de prouver la mienne. Je n'ai pas essayé avec le nuage. Peine perdue, les nuages. J'aime les cyprès pompeux, leurs solennels pour pas grand-chose, pour un chemin. Enfant, on ne savait jamais si les monospaces abritaient une famille ou la place d'un corbillard. J'ai vu la ruine comme un gâteau d'anniversaire qu'on a laissé entamer sur la table après devoir quitter en catastrophe la maison. Parfois un chemin, ça n'est que de l'herbe un peu plus foulée. Les vignes, leur géométrie de cimetière américain, mais aux croix brunes. J'ai regardé la haie devenir un mur.
J'aime marcher dans les lotissements où si on est, c'est qu'on en est. Chacun dans son action précise et dans des craies peu déconstruites. J'ai vu la piscine, son exuvie des mosaïques, en attendant la mue du printemps vers l'été. Les lotissements où, passer à travers champs, j'aime l'expression, à travers champs, chemin passe campo. J'ai vu le gros gibier des nuages, leur transhumance là-haut, de planer bedaine. J'ai vu la chenille et j'ai pensé elle va vite, avant de voir filer la trottinette. Bois de chauffage, bois de barbecue, bois d'allumage, petit fagot, ce que le feu laisse de lui-même, cendre mue dans l'alchimie, quand les flammes s'activent comme les mains dans le massage. Pour être sur terre, j'ai tant besoin du soleil. J'ai vu le papillon fake news qui vit bien plus qu'un jour et qui vivait déjà quand il était chenille. Et lui aussi les fait sursauter, mais sans moi sursauter, peut-être que moins vivante à force de trop m'ensoleiller. J'ai vu la grange qui donnait des envies de grand orage et regardé éclater les éclairs dans le champ devant, à l'abri. Et je suis entrée dans la serre, voir ce que cela ferait pour un anthropode de regretter et revenir dans sa mue, voir le soleil depuis ici. Le ciel aujourd'hui est un hérisson. Je comprendrais que quelqu'un développe la phobie des branches de platane et qui plus est quand elles sont humides. Avions-nous vu le chat aveugle nous demander l'affiche? Je ne sais pas si quand le ciel est gris, c'est que le ciel est gris ou si le ciel est derrière le gris, comme piégé derrière un grand nuage. J'ai vu les fruits être des propriétés privées comme des petites chambres suspendues. L'enfant qu'on lui demande dessine la pluie, dessine sa maison et un nuage au-dessus. Dans le ciel blanc morose, les vignes avaient l'air de champs de canne auxquels appuyait son arthrose. Il y avait les virages et possiblement des serres, énumérait le panneau, même si 9 fois et demi sur 10, on ne verrait passer que les virages. Je n'ai pas appris encore à aimer les jours gris, je suis restée naïve. Joie égale jaune. J'ai cru que le panneau au loin était quelqu'un marchant avec, lui aussi, un parapluie. C'était l'aube pleine de brume, une brume à effacer même la Joconde. Les vitres pleines de buée, et au-dessus, alpiniste sans l'effort, le soleil, l'astre encore larvaire mais qui bientôt inonderait tout. Je marchais, je me sentais précise en face des brouillards. Et à cause du soleil, je voyais mieux que tout aurait pu passer par la prairie, n'importe quel animal piétiner la rosée. Les vignes, comme classe d'enfants, s'étirent dans les aubes Montessori. Et puis ça y est, le jour, et nos ombres, comme avoir rameuté toute brume entre des contours. J'ai vu le vieil olivier appuyé au mur, ou peut-être l'inverse, et les santons en savon, et ne bâtir de crèche que celle qui devra fondre. Le chat dans son bord de fenêtre, un monde. J'ai vu dans l'église d'Ansouis la pénitente qui, après sa prière, dénouera le chignon serré de ses mains. Le cahier d'intention de prière ne voulait que des prières, pas de dessin, même pas la prière d'un dessin comme celle d'un petit prince, de supplier pour un agneau. Toujours ce besoin de venir, peu importe le moment ou la saison. Une église belle et vieille à la fois. Seigneur, protège-nous de la guerre. Et la chapelle de l'Ermitage à Cucuron. Après la montée pleine de romarin, la pluie de la veille en ravivait l'odeur, j'avais craint l'inverse. La Vierge, plus grande sœur que mère, qui paraissait vouloir retenir son fils. Où là, tout en bijoux comme une bohémienne peut se charger de 1000 diamants, qui sait bien que l'âme n'est pas là, que l'âme est dans le rayon de soleil qui tapera sa cheville sous le gros bracelet clinquant. L'étang de Cucuron, ces platanes tout élancées comme nageurs olympiques se retiennent depuis 1000 ans de plonger au bassin. Et dans l'église du village, le Christ souffreteux sent la superbe du martyr de sa croix. J'ai vu la Sainte Trinité entre la lumière, une chaise et une statue. Et Albert Camus au cimetière de Lourmarin, de la lumière d'Alger à celle-là,
de Provence. Si les pierres sont là pour éponger nos incertitudes, aujourd'hui maman est morte, peut-être hier, je ne sais pas. Nos incertitudes et nos secours d'Isaïe, d'Ésaïe. Ton soleil ne se couchera pas et ta lune ne s'obscurcira pas, car l'Éternel sera pour toi une lumière perpétuelle. Si morts, nous cognerons à nos tombes, comme on ouvre une noix de coco. J'ai vu l'arbre comme un grand lustre et la forêt des chandeliers. La table inclinée qu'est la lumière, lumière, la cantatrice muette, et lumière, parfois, son grand nœud. Alors quitter les illisibles, rejoindre l'abbaye, la pierre ouverte du cloître. J'ai vu les paraboles, comme des lunes ont des gueules longues de loups qui appellent. Les noms qu'on donne à nos cols, comme recenser nos frayeurs. Plus tard, j'ai vu le panneau Mazan, et celui-là ne l'est pas filmé. Notre-Dame des Consolations à pierre longue, l'enfant hissé brandissime face au cime. J'ai vu les stigmates de la foudre sur la Vierge. On dit la Vierge, mais la mère, la femme, la mère, foudroyée. La statue de la Vierge triomphante, érigée par une duchesse qui venait de perdre son grand-fils et qui cherchait consolation, c'est l'histoire. La duchesse orpheline de son fils avait pris pour modèle pour la Vierge et le Christ son petit-fils et sa nourrice de 14 ans, et pleurait la duchesse vieille mère perdant son grand-fils au Congo où elle avait fait envoyer pour l'endurcir à la vie. La duchesse s'en remet à sa nourrice, comptait sur les traits d'une petite nourrice de rien, on l'avait toujours vue comme ça, la petite nourrice, pour soudain retrouver, la duchesse, le droit à la douceur, au chagrin et aux consolations. La petite chatte errante n'errait que là, dans la chapelle sur son rocher. Alors la gardienne l'appelait Marie, Marie. Tout se concert contre soi, et on se console en le consolant. Comme si la douceur était appelée quelque part et qu'elle arrivait, elle est en train d'arriver. J'arrive. Si les prières sont ces vélos dans le sens de la montée, ces hardiesses de col. Là-bas la neige sur le mont Ventoux. La neige, sa Notre-Dame des illuminations. Tout est plus noir quand soudain c'est tout blanc. Les rivières sombres des forêts, la neige qui fait de la terre une pente intacte, et les prières, leurs moulins silencieux, la ferveur et une persévérance. La neige qui garde mémoire de nos pas, boîte noire de nos hors-pistes, et parfois les prières qu'il faut aider un peu de ses bras. Les montagnes qui font de nos aventures des victoires en bas se promettent d'arriver en haut, d'en haut, s'époustoufler d'en bas. Les chefs de la Sainte Victoire qui font de la verticalité leur sol naturel, sans le besoin imaginaire d'un dahut de pattes plus courtes de vent. Au bas des montagnes, nos villes, accroupies. C'était jour de Mistral, les chatons des arbres volaient. Les cyprès sous le vent avaient des airs de documentaire sur des escargots s'accouplant. Le ciel balayé et la lumière après le vent, la clarté d'une catastrophe passée. C'était jour de Mistral et de sa règle de 3. 3 jours, ou 6 ou 9. La boulangère saluait la pharmacienne. Au moins les allergies vont revenir. Et demanda à son client, c'est le vent qui t'a amené chez moi? À quoi l'autre répondait fier que non, et même qu'il était venu à contre-vent, ça avait usé sa batterie alors. Parmi les 13 desserts, le gibassier était celui qui ne pourrait pas s'envoler au vent, sablé lesté de son huile d'olive et de sa fleur d'oranger. La chienne de la boulangère était aveugle et ne quittait pas ses jambes. Le vent un peu dirigé du Rassemblement national avait emporté les affiches du parti concurrent, les avait recouvertes par les siennes. Un vent a décrucifié même le Christ de sa croix, et dont se réjouissaient les pyromanes qui guettaient le vent pour agrandir leur feu. Le vent qui chez Pagnol fait arriver les revenants et qui s'en mêle à l'impatience. Depuis plusieurs jours, il traversait la Provence d'un pas plus vif qu'à l'habitude, poussé par les bourrasques glacées d'un Mistral hivernal autant que par l'impatience de toucher enfin au but. Le Mistral, on tient à la bouche le papier qu'on avait à la main pour remonter la fermeture éclair de son anorak. Seuls les morts ne grelottent pas. Les volets fermés pour ne pas claquer. Et le vent même, jusqu'au milieu des ombres.